এতিয়া কোৱা। নমস্কাৰ, মোৰ নাম ষ্টাৰ পেগু আৰু আজি খাইছোঁ ভাত আৰু এইটো হ'ল এইটো হ'ল কলডিল। কলডিল আৰু এইটো ভাত, এইটো কলডিলৰ জোল, এইটো পানী, এইটো মাছ, এইটো মৰিচু, এইটো নিমখ, এইটো বুটমাহ। হ'ব। এটা let's go. হ'ব। Appíng kumríksudung ngok Ragin Doley YouTube channel. Appíng kumríksudung ngok Ragin Doley YouTube channel sopé aru Facebook page sopé séko sék anupé gíaton appíng like, comment, share, subscribe bilangkai. Supak yumé kabong odokké apin dopom na idung sé kangkíto. Sé pura koldil, koldilém ratak sémpé boiling tak koldilé sé kadakbon pura kangkané kangkíto koldilém ratak odokké sé local ongo, sé ongo odokké sé butmah odokké sé sanné mírsí guys. Odokké guys ngoluk video sém last pé appíngé kala dubilang odokké sé koldil jul dé. Odokké guys baru nolu sémpé baru koldilém okka rala dodangné domané appíng comment na jonai bilang guys. Odokké guys, odokké ngoluk video sém kaporopé kamílo appíng like, comment, share, subscribe bilang odokké ngoluk video sém last pé appíng kabilang émnang ngo. Appíng kolopé kumdana ngoluk kadung. Odokké ngoluk manambé buin doibong. নমস্কাৰ, মোৰ নাম ষ্টাৰ পেগু। আজি আমি নতুন ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। Odokké guys, apin doibong supak ngolu. ঐ, বেছিকে খা, বেছি নিমখ খা। নিমখ বেছিকে খা। Odokké guys, ngok mobile dé sin aitomang, odokké aimala sé. Ngok husband dok mobile dokki video todung, odokké sé Star bí, odokké aitomang mane ngok mobile dé ekkebare aidan tomang. Mobile dé ngokké aitomang, aimala odokké sé ngok husband dok mobile dokki pak video modung, ngok mobile dé gari lo kelila, démík désíkang ekkebare aidan tomang, odokké émpila supak kapiyébon. Émpila supak upai komabo. Video monan mobile koma piladung supak. Okol bík mobile sé sin ag camera dé aida, émpiyél pispal dé aima. Camera dé. Mosi popai ko dém sin. Mobile notun mobile ko rela mara apuro hamu solaila dupo pai bona. Guys, doppo mone daipé. Hémpé nolusin koldil ko ranggela guys, dokan kílangka kap doborak boson. বেছি জোৰ লগাই দিলোঁ মই। আকৌ কলডিল খাইছে মায়ে কুকুৰৰ নিচিনাকে। মাছ পুৰা। Juice. আৰু লগতে গাইছ, চম্পা। পাপাই দিছে, আমাৰ পাপা। এইটো দে। এইটো দে আকৌ। এইটো দে, এইটো দে। এইটো দে, মোক খাব মন গৈছে দে। Sompa, sompala ongo, odokké jaluk idíkta. सब बहुत टेस्टी है। वो कभी भी खाना पुआ। देख लो। Namaste.